шу Муслим ибн Халид, Макканы муфтийи, бугъар ихтияр бере, 15 йыл болагъан заман фетвалар чыгъарма ихтияр бере. Къарагъыз, къардашлар, 7 йыл болгъанда Къуранны уьйрене, 10 йыл болгъан заман Муваттаны гёнгюне биле, гьадис китапланы, 15 йыл болгъан заман фетва чыгъара уже. Огъар гьадис бар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, къурайшлени бир алим адамы ерни илмудан толтуражакъ деген. Къуранны Рамазан айда 60 керен битдире эди. Аллагьу, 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 Аллагь. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. Маънасы: сиз оьзюгюз билмей бусагъыз, зикру агьлюге сорагъыз билмейген соравларыгъыз деп Аллагьу Таала эсгере. Зикру агьлю дегенде алимлер айта, уллу имамлар, уллу алимлер шолагъа гиредир дей. Шо Къуран аятгъа гёре бизге бары да алимлер токъташып айта, бары да, эгерден бизин соравубуз болса, биз къайтмагъа тарыкъбыз, уллу имамлар не зат айта, уллу имамлар не затгъа токъташгъан деп айтып, шо сёзлеге къайтмагъа тарыкъбыз. Бугюн, иншааллагь, шо имамланы бириси, уллусуну гьакъындан болажакъ дарс, имам аш-Шафиини гьакъындан, радияллагьу ангьу, герти аты, савлай аты ал-имам Абу Абдиллагь Мугьаммад ибн Идрис ибн Усман ибн Шафи ибн Саиб ас-Сахаби ибн Абид ибн Абди Язид ибн Гьишам ибн Муталиб ибн Абди Манаф ал-Жадди ас-салис ли набийина Мугьаммад алейгьиссалату вассалам. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тухумуна ерли гелеген силсиласы имам Шафиини, радияллагьу ангьуну. Савлай аты. Имам Шафии, радияллагьу ангьу, тувгъан Гъаззада, гьали бу сагьатгъы Палестина территорияда. Бир-бир алимлер айта, Аскъаланда тувгъан деп эсгере. Аскъалан Израиль, гьалиги, Аллагьны налаты болсун, израиллени Ашкелон деп шагьары бар. Шо Ашкелон деп шагьарда тувгъан деп эсгере дагъы. Аскъалан деп айта арапча. Гъазза деп де геле ва Аскъалан деп де геле. Зат буса да Палестин территорияда берекетли, сыйлы ерлерде тувгъан имам Шафии, радияллагьу ангьу. Анасы булан имам Шафииге 2 йыл болагъан заман Маккагъа гёчген. Маккагъа гёчген заман Къуранны гёнгюнден уьйрене 7 йыл болгъан заман. 7 йыл битген заман камил къайдада Къуранны уьйренген имам Шафии. 10 йыл битген заман имам Маликни китабы бар, Муватта деп, гьадислер жыйылгъан, токъташылгъан гьадислер. 10 йыл болагъан заман Муваттаны гёнгюне уьйренген, сонг да имам Маликни алдына хабарлагъан ону бары да китапны деп де эсгере. Муфтий болгъан Макканы о заман Муслим ибн Халид деп, шону алдына илму охугъан адам имам аш-Шафии. Сонг да муну шейхи, шу Муслим ибн Халид, Макканы муфтийи, бугъар ихтияр бере, 15 йыл болагъан заман, имам Шафииге 15 йыл битген заман, фетвалар чыгъарма ихтияр бере. Къарагъыз, къардашлар, 7 йыл болгъанда Къуранны уьйрене, 10 йыл болгъан заман Муваттаны гёнгюне биле, гьадис китапланы, 15 йыл болгъан заман фетва чыгъара уже. Ондан да башгъа китапларда охугъан, озокъда, къысгъача имам Шафиини шу гиччи заманында охугъан затларын эсгере де алимлер. 15 йыл болгъан заман адам фетва чыгъармакъ учун янгыз бир юрт тюгюл, Торкъали йимик чакъы юрт тюгюл, шагьар тюгюл, Магьачкъала йимик, савлай Макка, Мадина, шолай уллу шагьарлагъа фетва чыгъарып юрюй болгъан имам аш-Шафии, радияллагьу ангьу, 15 йыл болгъан заман. Сонг да гиччи заманындан берли имам аш-Шафии уллу алимлер булан бирче олтуруп, уллу алимлер булан мажлислерде болуп, олар айтагъан пайдалы сёзлени, гьикматлы сёзлени язып, ондан алып, ондан мурат мажлис болсун, бир пайдалы илму мажлис болса да, адамны оьзюню къыйырына бир язагъан китабы, язагъан бир тетрады болса, яхшыдыр озокъда. Шо айтылгъан пайдалы затны язып эсине салагъан къайдада. Бизин заманда телефон да бар, телефонгъа язып къойса да, шо да, иншааллагь, гирер шогъар. Имам Шафии, радияллагьу ангьу, шолай алимлер булан олтуруп, бирче жыйылып, шолар булан оьзюню бай, ярлы ожакъдан да болгъан, анасы булан къалгъан, етим къалгъан, атасыз. анасы булан гёчген Маккагъа, шо Маккада илмуну талап этип тургъан, тептери болмагъан язмагъа, тетради болмагъан язмагъа, алып жанны сюеклери, алып бир ташлагъа, гьар затгъа шогъар язып, оьзюне эсине сала болгъан имам аш-Шафии. Алимлени пайдалы сёзлерин, гьадислер болсун, Къуран аятлар болсун ва гьар тюрлю пайдалы затны яза болгъан. Сонг да имам Маликни ягъына бара Мадинагъа. Имам Малик о заман Мадинада бек белгили адам болгъан, бек уллу алим адам болгъан. Имам Маликни ягъына барып Мадинагъа, ону къыйырында кёп заман тургъан, шо Муватта 10 йыл болгъанда уьйренген китабын да огъар охугъан, огъар хабарлагъан китабын. Имам Малик бек бугъар макътав этген, бугъар айтгъан: «Сен, гьей имам Шафии, сен сакъ бол, дей, уллу гюнагьлардан, сени болажагъынг бар», — деп эсгерген имам Малик бугъар. Баягъы алимлер къарап гьалын, эсин салагъан къайзасын, Къуранны билеген къайзасын къарап, пагьмусундан билген бу адам гертиден де бек илмулу адам болагъанны. О саялы айтгъан: «Сен уллу гюнагьлардан сакъ бол, сен белгили алим болажакъсан», — деген. Огъар гьадис бар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «عالم قريش يملأ طباق الأرض علما». Къурайшлени бир алим адамы ер юзюнде ерни илмудан толтуражакъ деген. Имам Суюти башгъа сёзлени гелтире гьадисни: «Гьей Есим Аллагь, Къурайш халкъны тюз ёлгъа сал, гертиден де ону алими, уллу алими болажакъ, ерни илмудан толтурагъан», — деп. Аллагь, айтып гетдим, имам Шафиини Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа етишедир силсиласы, цепочкасы, тухум-тайпасы. Шу гьадислеге гёре имам Шафиини биз англайбыз бек сыйлылыгъы болгъанны. Сонг да имам Шафиини бу яшавунда болгъан затны эсгермеге сюемен сизге, иншааллагь. Имам аш-Шафии, дей, радияллагьу ангьу, гечесин уьчге бёле болгъан, дей. Илмугъа яртысы, уьчден бир пайы илмугъа, уьчден бир пайы намазлагъа, уьчден бир пайын юхугъа. Уьчге бёлюп гечени шолай ибадат эте болгъан. Сонг да Ар-Рабиъ деген имам Шафиини оьзюню охувчусу, мутаалим айта, имам аш-Шафии, рагьимагьуллагь, Къуранны Рамазан айда 60 керен битдире эди. Рамазан айда 60 керен битдирмек учун гюнде эки Къуран охумагъа тарыкъ азындан. «وكل ذلك في الصلاة», дей, намазны ичинде битдире эди оьзю де Къуранны, намаз къыла туруп, эретургъан гьалда шу Къуранны битдире эди 60 керен Рамазан айда. Бувайти деген бир асгьабасы болгъан имам Шафиини, охувчусу, мутаалими болгъан. О да оьзю де, шу Бувайти де, гюнде бир керен бир Къуран охуп битдире болгъан. Имам Шафии Рамазан ай эки Къуран битдире болгъан гюнге. А башгъа заманлар буса, Рамазан айдан къайры заманлар, гюнде бир Къуран битдире болгъан. Биз, къардашлар, гюнде бир жюз охусакъ да, бизге бир, нече айта, сююнч геле юрегибизге, биз Къуран бир жюз сама охудукъ деп айтыкъ гюнде. А булар, уллу имамлар буса, гюнде бир Къуран, эки Къуран, жумада бир Къуран, эки Къуран, шолай айландырып юрюте болгъан, радияллагьу ангьум. Аллагь олардан барындан да рази болсун, я Аллагь. Имам Шафиини гьакъындан дагъы да бир охувчусу эсгере, Гьусайн аль-Карабиси деп. Мен бир гече гече къалдым, дей, имам Шафии булан. Нече керен де къалдым, дей, бир керен де къалмай, нече керен де гече къалдым, дей. Уьч пайдан бир пайы намаз къыла эди. Уьч пайдан бир пайы намаз къылагъан заман 50 аят охуй эди бир намазны ичинде, 50 аят. Яда буса бир-бирде 100-юн охуп къоя эди. Къайсы Къуран аятда Аллагьны рагьмусу эсгериле буса, къайсы Къуран аятда Аллагьу Таала оьзюню рагьмусун айта буса, имам Шафии шо ерде токътап, Аллагьу Таалагъа тилей эди: «Гьей Есим Аллагь, оьзюнгню рагьмунгну магъа да, бары да муъмин, муъминатлагъа барына да бер», — деп айтып тилей эди намазда. Къайсы ерде Аллагьны азабы эсгериле буса Къуранда, имам аш-Шафии радияллагьу ангьу токътап, Аллагьны азабындан, Аллагьдан кёмек излей эди. «Аллагь, бизин сакъла оьзюнгню азабынгдан, бизин арек эт сени азабынгдан», — деп айтып, оьзюне де, бары да муъминлеге де, муъминатлагъа да. Сонг дагъы да муну эсгере, 50 Къуран аят неге аз охуй эди деп айтып, неге 100 Къуран аятны охуй эди деп айтып бир намазны ичинде. Неге тюгюл, имам Шафии намаз охуйгъанда, Къуранны охуйгъанда маъналарын англай туруп охуй эди. Алгъасап охумай болгъан, астаракъ охуй туруп, маъналарын англап, Аллагь рагьмусу гелген ерде токътап, азабы гелген ерде токътап тилеп, женнетни гьакъында айтагъанда токътап, жагьаннемни гьакъында айтагъанда токътап, ойлашып, ойлашып, шолай охуй болгъан. Шолай Къуран охулса, маъналарын англап, билип, озокъда, пайдасы бек болар, асары бек болар. Имам Шафии оьзю айта: «Мен 16 йыл, 16 йыл ашап тоймадым», — дей. Не учун тоймагъанын айта: «لأن الشبع يثقل البدن». Адам ашдан тоймакъ, къурсагъы шишмек булан адамны къаркъарасына къыйын бола, дей. Сонг да юрегине къасават геледир, дей. Юреги нас боладыр, яман боладыр, дей. Сонг буса адамны гьакъылын токътатадыр, дей. Ва юхугъу да бек юхугъа тартадыр, дей. Бек ашамакъ, кёп ашамакъ, дей. О саялгъа бу сагьатда да адам къараса, медицина якъдан да къараса, гертиден де шу бары да эсгерген затлар геле, адамны юрегин де къасаватгъа гелтире, оьктемлик де гелтире деп де эсгере. Адамны памятин, гьакъылын да аз эте, токътата ва юхугъа да бек енгил эте. Адам юхугъа тартма башлай. О саялгъа шо мени ибадатымны магъа къойсун этмеге деп айтып, илму охумагъа къойсун деп айтып, имам Шафии айта: «16 йыл ашдан тоймадым», — дей. Аз ашай эдим, дей. Бир вакътиде бугъар сорав берген имам аш-Шафии радияллагьу ангьугъа. Имам аш-Шафии жавап бермеген. Пысып токътагъан. Бугъар сорав бере. «Неге сен жавап бермейсен?» — дей. Сагъа сорав берген сонг, имам аш-Шафии айта: «Мен бу сагьат билмеймен, — дей, — пысып токътасам яхшымы, яда жавап берсем яхшымы?» — деген. Ону маънасы, соравгъа мекенли жавабын билмей тура, шеклене. Шогъар мекенли айтайыммы шуну, айтмайым деп ойлашаман деген. Шо саялгъа айтмайлы пысханман деген. Барыбызгъа да, къардашлар, бу зат дарс. Эгерден адам билмейген зат бар буса, яда буса мекенли токъташдырмагъан зат бар буса, нечик айта огъар, сонг къарап, сонг билген къолайдыр, жавап берип, хата болгъандан эсе. Хасокъда гьалиги заман телефондан адамлар комментарийлерде оьзю сюйген затны язып къоя, пайхаммар гьадиси булай бар деп айтып къоя. Билмей туруп, бар затны охумай туруп, гёрмей туруп, жавап бермесе яхшы болажакъ. Янгыз интернетде жагьиллеге тюгюл, бар халкъгъа, имам болса да, алим болса да, имам аш-Шафии онча толгъан илмусу булан бир-бир соравларда пысып токътап къала болгъан, жавап берип болмай. Сонг имам Шафии бир гюн базаргъа чыкъды дей. Биз де ону булан барыбыз да, охувчулар, барып тура эдик дей. Бир адам, оьтюп барагъан адам алимлеге арасында, бир-бир алимлеге сёкмеге башлагъан, яман сёйлемеге башлагъан арасында алимлени. Имам Шафии бизге бурулуп айтды дей: «Къулакъларыгъызны бегитигиз», — деп айтды дей, шу адам айтагъан затлардан. «Къулакъларыгъызны бегитигиз», — деп эсгерген. Не учун айтгъан? Неге тюгюл дей, сизин тиллеригиз бир затгъа ортакъчы болса, яман зат айтып, яман сёйлеп, биревню артындан сёйлесе, мысгъылласа, шолай гюнагь да боладыр сизге, тынглап, шогъар рази болсагъыз деген. Ондан англашылына бизге, эгерден бир адашгъан адам бар буса, алимлени сёген адам бар буса, огъар биз тынглап, ондан пайдаланмагъа къаст этмеге тарыкъ тюгюлбюз, ондан сакъ болма тарыкъ. Бизин заман кёп бола, интернетде бир адамлар бар, алимлер тюгюл, вообще бусурманланы капир, капир, капир деп тура, бусурмангъа санамай. Я о чу пайдалы затны да айта, огъар тынглама ярамаймы деп эсгерегенлер, сорав берегенлер бола. Бир-бир затны пайда айта чы бизге деп айтып, бир-бир зат пайдалы о адамны деп айтып, шогъар тынгламагъа сюе, сорав бере, яраймы тынгламагъа деп. Шу сёзлеге къарагъанда тынгламаса яхшы шолай адамлагъа. Неге тюгюл, ону асары, юрегини наслыгъы, юрегини яманлыгъы бизге де чыгъып къалмагъа бола. О саялгъа бир адам арив, нечик айта, нашид де салып, насигьат эте деп айтып арив, яда буса онда бир бек эмоционально сёйлей деп айтып, о адамны насигьатлары арив деп айтып, башгъа ягъын унутма ярамай. О тюнегюн-бирсигюн биревлеге капир деп, алимлени сан этмей, башгъалагъа яман сёйлеп айланып турагъан адам бугюн арив насигьат этген деп, бугъар тынглап адашмагъа ярамай. Бизин, альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала бизге берген алимлер бар, имамлар бар. Биз шолагъа тынглап юрюсек, бизге яхшы болар. Сонг да имам Шафиини сёзлери бар дагъы да. Мен сюемен, дей, адамлар шу илму булан пайда алып, имам Шафии гелтирген деп айтмаса да, шу оьзюню аты белгили болмасын деп айтып, шолай сюер эдим деген. Ай, муну маънасы, бары да илмуланы имам Шафии эшитдирсе де адамлагъа, олар имам Шафииден гелген деп айтмаса, шолай мен бек сюемен деген. Не учун айтгъан? Гёземелликден сакъламакъ учун. Оьзюн адамлар макътамасын деп айтып, оьзюн адамлар билмесин деп айтып, нечик айта, Известность деген затны сюймеген. Машгьур болмагъа сюймеген. Сонг дагъы да айтгъан имам аш-Шафии радияллагьу ангьу: «Мен къайсы адамдан башласам, дей, динни гьакъында сёйлемеге, мен сюемен, дей, шо адамны тилинден гьакъ чыкъгъанны, шо адам тюз болуп чыкъгъанны», дей. Магъа башгъалыкъ ёкъ, дей. Мен айтгъан затда, о айтгъан адамда, къайсыбыз гьакъны чыгъарсакъ да орталыкъгъа, мен сюемен, дей, главный гьакъ чыгъагъан кюйде. Мен айтдым деп, тюзлюк о якъ тюгюл, о ягъын айтмай. Главный тюзлюк чыкъса. Аслу мурат тюзлюк чыкъмакъ, гьакъ чыкъмакъ. О саялгъа биревден адам динни гьакъында сёйлей буса да, меники тюз, онуки тюз тюгюл деп болма тарыкъ тюгюл. О да ойлашма тарыкъ. Бу айтагъан затда бардыр бир зат тюз деп айтып. Бу да ойлашма тарыкъ, о айтагъан затда тюз бардыр деп. Шолай, иншааллагь, тюзлюкге гележек эки де якъ. Амма гьариси оьзюн ойлашып турса, мен тюзмен, бусу да, бу да тюзмен деп тура, хаталарын къабул этмеге де сюймей, хата этмеген адам ёкъ, англамагъа тарыкъ. Шо сёзлер имам Шафии бизге бек арив англатып берген дагъы. Эгерден шолай экев динни гьакъында сёйлей буса, орта гьалгъа чыкъмакъ учун экиси де оьктемлигин тайдырма тарыкъ. О адам да бир зат сама тюз айтамы экен деп арив тынглап, шону къабул этме тарыкъ, эгерден тюзню айта буса. Озокъда, ону оьзю алимлер билип къойса тюгюл эсе, бизге, халкъгъа ону билмеге къыйын болажакъ. Алимлеге кёбюсю гьалда геле бу. Сонг да имам Агьмад ибну Гьанбал, имам Шафииден сонг геле, дёрт мазгьабны бириси, о айта: «Мен 40 йылны узагъында имам аш-Шафииге дуа этип тургъанман», – дей. Дуа этип тургъанман, дей, къардашлар. Къарагъыз, охувчусу, мутаалими оьзюню муаллимине, оьзюню шейхине дуа этип тургъан. Бизге де бу эс тапдырыв, бизин къурдашларыбыз, ювукъларыбыз, бир-бирибизге шулай дуа этип бажармагъа тарыкъ. 40 йылны узагъында дуа этип тургъан оьзюню къурдашына, оьзюню шейхине, озокъда. Шо саялгъа, къурдашлар, къардашлар бары да бир-бирине шулай дуа этип бажармагъа тарыкъ, унутмагъа ярамай. Озокъда, бары халкъны айтабыз дуа этегенде, муъмин, муъминат, муслим, муслимат деп, хас этип атларын эсгерсек, дагъы да яхшы болажакъ. Гьасанул Басри, хата тюгюл бусам, Гьасанул Басрини кагъызы болгъан, не язылгъан, уьюнде тетради болгъан, язылгъан кагъызы, бары да къурдашларыны атлары язылгъан болгъан. Бары да къурдашларына гече тагьажжудгъа туруп: «Я Аллагь, паланча адам паланчаны гюнагьларындан геч, бу адамны булай ишлерин алгъа барагъан эт». Шо адамлар барына эсгере туруп дуалар эте болгъан. Къурдашлар болгъан сонг, шолай болмагъа къаст этмеге тарыкъ. Аллагь, я Аллагь, барыбызгъа да, арабызгъа татывлукъ салсын, я Аллагь. Сонг да, къардашлар, имам Шафииден алда болгъан имам Малик, имам Абу Гьанифа болгъан, имам Агьмад болгъан, имам Шафииден сонг геле. Оланы да бир къысгъача, бир эки-уьч ерин англатып къоймагъа сюемен, эсгерме сюемен. Гелейик имам Маликге. Имам Малик тувгъан 93-нчю йыл гьижра булан. 93-нчю йыл тувгъан гьижра булан. Бирлери айта, алимлер, 90-нчы йыл деп тувгъан деп эсгере. Бу болгъан табиу табиилер. Ай, асгьабалардан сонг геле табиилер, табиилерден сонг геле табиилер, табиу табиилер. Шо имам Малик уьчюнчю поколение болгъан. Бир-бир алимлер айта, нет, болмагъан, табиилерден болгъан деп де эсгере, экинчи поколениеден. Илмуну имам Малик, илмуну алгъан, бешевден алмагъан, 10-вдан алмагъан, 700 алим адамдан илмуну алгъан имам Малик. Къарагъыз, къардашлар. 700 алим адамдан, алим дегенде алгъын заман имам тюгюл, бир юртну имамы тюгюл, яда шагьарны имамы тюгюл, шу уллу гьадислени билеген, Къуранны гёнгюнден билеген, нечик денгиз алимлер болгъан алгъын заман. 700 шолай денгиз илму толгъан алимлерден алгъан имам Малик. 300-ю оланы арасында, 700-ню арасында 300-ю болгъан асгьабаланы гёрген адамлар, табиилер болгъан дей. Огъар гьадиси бар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны имам Маликни гьакъындан, ювукъ болгъандыр, аз къалгъандыр дюньяда бары да халкъ сапаргъа чыгъып, илму талап этип, сапаргъа чыгъып, гьеч биревню тапмас Мадинада алим болуп тюгюл эсе деген. Бар халкъ дюньяда чыгъып, илму халкъны излежек, алимлени излежек, биревню де тапмажакъ алим, Мадинада йимик гючлю алим деген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисин эсгере. Имам Маликни оьзюню мутаалимлери эшигини алдына токътап къала болгъан, бары да толпой гелип токътап, ер болмай болгъан илму охуйгъан ерине. Шонча да кёп халкъ геле болгъан. 70 йыл Мадинада имам Малик рагьимагьуллагь 70 йыл фетва чыгъарып тургъан халкъгъа. Халкъгъа жавап берип тургъан соравларына. Бир керен имам Маликге сорав берген заман, имам Малик 40 сорав деп эсгере, хата тюгюл бусам, нече соравну яртысына жавап бермеген, «لا أدري» деген, «Мен билмеймен» деген. Къарагъыз, 700 алим адамны алдында охугъан, табиинлени алдында охугъан, шонча йыл фетва берип тургъан, амма оьзюне сорав берген заман билмейген затына «билмеймен» деп айтмагъа уялмагъан. О саялгъа билмейген затгъа адам «билмеймен, башгъа алимге сора» деп айтып. Охумагъан адамгъа чы вообще де айтылмай о зат. Охугъан адамгъа. Охугъан адам «билмеймен» деп айтса да, огъар уялмагъа зат ёкъ, къардашлар. Имам Малик уялмай «мен билмеймен» деп айтгъан сонг, алим адамгъа да, мутаалим адамгъа да тийишли тюгюлдюр «билемен» деп айтып, билмейген затгъа жавап бермеге. Сонг да Пайхаммарны алейгьиссалату вассаламны гьар гече тюшюнде гёре эди деп де эсгере имам Малик рагьимагьуллагь. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьар гече тюшюнде гёре эди деп. Оьзю яшагъан имам Малик 89 йыл деп эсгере, шо 90-нчы йыл деп санаса, 89 йыл яшагъан бола, 179-нчу йылда гечинген гьижра булан. Гёмюлген Бакъи къабурларда, ону къабуру белгили, баргъанлар, гёрсетгенлер биледир дагъы. Шо Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны къатынлары гёмюлген якъ бу якъда гиргенде, имам Маликники бираз уьст якъда геле къабуру. Бу картасы бар, ону картасына къараса да гёрюне къайда гёмюлгени. Сонг Абу Гьанифа. Абу Гьанифаны гьакъындан да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисин эсгере. Эгерден илму йыракъда болгъан буса, бир юлдузланы эсгере, эгерден шо юлдуз йимик йыракъда болгъан буса илму, дей, Перс якъдан бир алим адам шону барып алар эди, дей. Шо маънада гьадис гелтире Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ай, имам Абу Гьанифа шонча да илмуну жыйгъан адам, шонча да илмуну алгъан адам. 80-нчи йыл тувгъан, бу имам Маликден де алда тувгъан. Бу Абу Гьанифа гечелени Къуран булан айыкъдыра эди, ибадат эте эди гечелер, дей. 30 йыл узагъында гече тагьажжудлагъа туруп Къуран охуп тургъан, сав гечелер. Сонг Саид ибну Амр айта, Абу Гьанифа эртенги намазны яс намазны намаз жувунмакъ булан къыла эди. Эртенги намазгъа намаз жувунмай болгъан янгыдан. Шу яс намазда жувунгъан, намаз жувунгъанын эртенги намазгъа да ерли сакълай эди. Ай, ону маънасы гече юхламай эди. Ону да неге юхламайгъаны хабары гелтире. Имам Абу Гьанифа бир керен орамда оьтюп гетип барагъанда, бир адамлар бугъар айтгъан: «Машаллагь, муна ана чы Абу Гьанифа гечелени, савлай гечелени айыкъдырагъан Абу Гьанифа муна ана чы», — деген. Абу Гьанифа буса гечени яртысын ибадат эте болгъан. Ярты гече юху болса да, башгъа зат болса да, ярты гечесин ибадат этип, ярты гечеси отдых болгъан. А бу адамлар айтгъан затдан сонг, сав гечени ибадат эте деп макътагъан чы муну. Шо айтгъан сёзлер ялгъан болмасын деп айтып, шо айтгъан сёзлени мен этежекмен деп айтып, шо гюн-бугюн Абу Гьанифа гече юхламагъан, дей. 30 йыл узагъында гече Къуран охуп, тагьажжудлар къылып тургъан Абу Гьанифа рагьимагьуллагь. Бир керен Къуран аят охугъан заманда межитде: «بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها». Шо ер тербенгенни гьакъында Аллагьу Таала айтагъанда, ерлер къыямат гюню аламатларын, шо ер тербенген заманда, дей, Абу Гьанифа шо ер тербеме гьакъындан эсгергенде, шо Къуран аятны, сакъалын шулай тутуп, эртенги намаз болгъанча токътап тургъан, къоркъуп. Сонг буса Абу Гьанифа айтгъан: «Бизге шу бюртюк чагъы, нечакъы яхшылыкъ болса да, бюртюк чагъы яманлыгъыбыз болса да», шо Къуран аятны ахырына ерли етишгенде маънасы шолай геле. Гьар бюртюк инче шу чанг саялы да Аллагьу Таала жавап, бизге сорав бережек, гьисапгъа тутажакъ бизин. Яхшылыгъы да, яманлыгъына да. Шо Аллагьу Таала бизин шо гьисапгъа тутагъанны эсгердим деп айтып, Абу Гьанифа шогъар къоркъуп, йылай туруп, шо сакъалына тутуп, эртенги намаз болгъанча ойлашып тургъан шону. Сонг да имам Агьмад, имам Шафииден сонг гелеген, Абу Гьанифа да, айтып къояйым, имам Абу Гьанифа 70 йыл яшагъан деп эсгере дагъы. Имам Агьмад радияллагьу ангьу тувгъан 164-нчю йыл, бу да яшагъан 77 йыл. Оьзюню уланы айта атасыны гьакъындан: «Мени атам, дей, гечелер еттиден бир пай Къуран охуй эди. Ай, жума гюн бир жума ичинде бир Къуран битдире эди. Еттиге бёлюп, гьар жума бир Къуран битдире эди. Сонг буса эртенги намаз болгъанча ибадатлар этип, тагьажжудлар этип, Къуран охуп тура эди атам. Гьар гюн гече, гьар гече 300 ракаат сюннет намаз къыла болгъан имам Агьмад рагьимагьуллагь, радияллагьу ангьу. Имам Агьмад гече 300 ракаат намаз къыла болгъан. Сонг имам Шафии макътап, оьзюню, имам Агьмадны макътап айта: Мен, дей, Багъдатгъа илму охумагъа чыкъдым, талап этме чыкъдым илмуну. Ай, Багъдатдан чыкъдым, дей, Багъдатны къоюп чыкъдым, дей. Багъдатда бек билеген, Аллагьдан бек къоркъагъан, дюньягъа арт берген, лап илмуланы, бар илмуларын алгъан алим адамланы къоймадым имам Агьмаддан къайры деген. Ай, имам Агьмадны оьзюн макътагъан имам Шафии радияллагьу ангьума. Гиччи заманындан берли имам Агьмад, рагьимагьуллагь, бек ибадатгъа бакъгъан яш болгъан, жагьил заманындан берли, гиччи яш заманындан берли болгъан. Ону да себеби анасы. Башгъа китапларда эсгере, анасы эртенги намазгъа арив исси опуракълар да гийип, яшына да исси опуракълар гийирип, къолуна тутуп, эртенги намазгъа алып бара болгъан оьзюню яшын. Имам Агьмадны анасы. Бу да оьлген 77 йыл яшап. Имам Шафии яшагъан 54 йыл, 150-нчи йыл тувгъан имам Шафии. О да тувгъан Абу Гьанифа оьлген гюн. Абу Гьанифа оьлюп, имам Шафии тувгъан, яшагъан 54 йыл. Радияллагьу ангьум. Сонг да, къардашлар, имам Шафиини бек булай агьамиятлы сёзлери бар. Бизин заманда кёбюсю адамлар шо сёзлени къоллап адашагъан, терс ёлгъа тюшеген. О да не сёзлер десегиз: «إذا صح الحديث بخلاف مذهبي فهو مذهبي واضربوا قولي بالحائط». Эгерден бир гьадис, токъташылгъан гьадисни тапсагъыз, дей, мени мазгьабыма къыйышмайгъан, дей, имам Шафии айта. Сиз билигиз, дей, шо мени мазгьабым, дей. Ону маънасы, шо токъташылгъан гьадис бар буса, мени мазгьабыма къаршы гелеген. Шо мени мазгьабым къоюп, дей, шо гьадисни тутугъуз деп айтгъан. Гьали бу гьадисни, имам Шафиини сёзлерин алып, кёбюсю жагьил адамлар не эте? Имам Шафии оьзю айтгъан чы, дей, бизге, муна ана шулай гьадис эшитгенмен, имам Шафии шу ерде тюз тюгюл, имам Шафии шу ерде хата болгъан, мен шу гьадисни тутуп юрютемен деп айта. Гьали тынглайыкъ, бу сёзлени бизге ким чече? Имам Навави, рагьимагьуллагь, имам Шафии мазгьабны айтылгъан белгили номер один адам. Имам Навави оьзюню китабында Мажмуъда айта, шу сёзлени гелтирип, имам Шафиини сёзлерин гелтирип айта. Имам Шафии айтгъан зат маънасы тюгюл, дей, гьар бир адам алып гьадисни токъташылгъан, шу имам Шафии де шулай айтгъан деп айтагъан маънада тюгюл, дей. Къарагъыз, имам Навави бизге эс тапдыра тура. Гертиден де бу маънасы, бу сёзлени, дей, уллу даража, ижтигьад даражагъа тюшген алимлеге гелтирген имам Шафии ону, дей. Ону маънасы, Къуранны гёнгюнден билеген, минглеринден, миллионларындан гьадис билеген адамлар, шолагъа гелтирген зат, дей, имам Шафии. То есть имам Малик йимик, имам Абу Гьанифа йимик, имам Агьмад йимик, яда буса Суфьяну Саври болсун, башгъа-башгъа уллу мазгьабны алгъын заман тутгъан адамлар йимик, шолагъа гелтирген имам Шафии. Имам Навави ону бизге баян этип бере. Эгерден шо имам Шафии айтгъан сёзлеге болмагъа сюе буса бирев сама, дей, о адамгъа, дей, бары да китапланы охума тарыкъ, дей, имам Шафии охугъан китапланы, оьзю язгъан китапланы да, имам Шафииден сонг гелеген мутаалимлер язгъан китапланы охума тарыкъ, дей. Дагъы да Шафии мазгьабны ичиндеги китапланы охумагъа тарыкъ, дей. Гьали бу сагьат сорав шо адамлагъа. Имам Шафии айтгъан гьадис бар буса, мени мазгьабым къоюп, шо гьадис тутугъуз деп айтып. Муна имам Навави гелтирип тура, чечип бизге арив сёзлерин. Къайсыбыз имам Шафиини бары да китапларын охугъанбыз? Бары да китап тюгюл, бир китабын да я охугъанбыз, я охумагъанбыз, ярты-юрту. Къайсыбыз имам Шафиини мутаалимлерини китапларын охугъанбыз? Юзлер булан китаплар бар, охумагъанбыз, къардашлар. Оланы барын охумагъа да бу сагьатгъы заманда бек къыйын, къардашлар. Англамагъа да къыйын, о саялы оланы бизге англатып башгъалар яза. Башгъалар яза туруп, бизин замангъа ерли шаргьлар яза туруп, комментарийлер яза туруп гелген. О саялы шулай сёзлеринден, алимлени сёзлеринден адашмагъа ярамай. Эгерден гьадис гёрсегиз, мени мазгьабым къоюп, бу гьадисни тутугъуз деп айтып. О айтылгъан уллу алимлеге, мужтагьидлеге. Эгерден оьзюнг мужтагьидге санаймысан, юрютмеге озокъда ярай, Аллагь янында оьзюнг жавап бережексен. Имам Нававиге берген баянлыкъгъа тынглама сюймеймисен, озокъда огъар уже адашып гетежек де о адам. Аллагьу Таала адашдырмасын, я Аллагь. Сонг да бир мисал гелтирип къоймагъа сюемен бу мазгьабланы арасындагъы болагъан хилафгъа. Адамлар сорай, неге гьадис бар буса, неге имам Шафии булай айта, неге Абу Гьанифа булай айта деп. Къардашлар, бир-бир гьадислер бар, имам Шафии де, имам Абу Гьанифа да башгъа тюрлю къайдада англап къоймагъа бола. Мисал учун айтайыкъ, лап енгил бизге англашылгъан мисал. Намаз жувунагъанда биз билебиз, бизин мазгьабда, Шафии мазгьабда башлап бетин жувмагъа тарыкъ, сонг къолларын, сонг башына сув этме тарыкъ, сонг аякъларын жувма тарыкъ. Шо бизин мазгьабда борч. Башлап аякъларын жувуп, сонг бетин жувуп, сонг къолларын жувуп, сонг башын этсе, шо намаз жувмакълыгъы саналмай. Эгер, яда буса башын башлап сув этип, сонг бетин жувуп, любой къайда да алышдырып этсе, шону намазы саналмажакъ, намаз жувунмакълыгъы. Озокъда, намазы да. Абу Гьанифа айта, огъар ярай дей, аягъын да жувуп, сонг башын да жувуп, бетин де жувуп, ярай дей. Тек сюннет дей бетинден башламагъа. Гьали не учун айтгъан? Имам Шафии неге борч деп айтгъан? Неге имам Абу Гьанифа айтгъан сюннет деп? Неге тюгюл Аллагьу Таала Къуранда айта, сиз дей, бетигизни жувугъуз дей. Ва деп эсгере. Ва деген зат къумукъчада геле, сонг деп геле. Ва къолларыгъызны жувугъуз дей, ва башыгъызгъа ышыгъыз дей, ва аякъларыгъызны жувугъуз дей. Аллагь Къуранда айта. Пайхаммар гьадиси бар, алейгьиссалату вассалам, шо кюйде маънада. Башлап бетин, сонг къолларын, сонг башын сув этмек, сонг аякъларын жувмакъ. Имам Абу Гьанифа айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сюннети дей, башлап бетин жувмагъа, къолларын сонг жувмагъа, сонг башын ышып, сонг аякъларын жувмагъа. А имам Шафии айта, олай тюгюл дей, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ону борч табатында айтгъан дей. Гьали къайсы тюз экенин мунда биз билип болмайбыз. Мунда биз огъар уже гиришип болмайбыз. Биз не этебиз? Шо алимлер айтгъан къайда юрютюп къоябыз. Имам Абу Гьанифа да айтмай чы, аякъдан башла деп айтмай чы. О айта, сюннет дей, бетинден башламагъа дей. Имам Шафии айта, борч дей, бетинден башламагъа. Ондан уже англайбыз биз, Абу Гьанифа мазгьабдагъылар да бетинден башлай. Неге тюгюл оларда сюннет, а бизинкилер борч экенге бетинден башлай. Шу ери башгъалыгъы бар. Ва деген сёз, шу сонг деген зат, Абу Гьанифа айта, сюннет табатында айтгъан дей, очередностьну. А имам Шафии айта, борч табатында айтгъан дей. А Пайхаммар алейгьиссалату вассалам эсгермеген чи ону, борч, сюннет деп айтмагъан чы о ерин. О саялы шо айтмагъан саялы разногласие гете учёныйлар арасында, алимлер арасында. Шу бир гиччи мисал, бек терен гирсе адам башы адашагъан ер. О саялы шу мазгьабгъа шуланы биз къатты тутуп юрютсек, биз адашмажакъбыз. Аллагьу Таала Къуранда айтгъанда йимик, шу башында эсгердим. Сиз зикру агьлиге сорагъыз, ай, алимлеге сорагъыз, оьзюгюз билмей бусагъыз. Биз билмейбиз, бизге шолар язгъан китаплар бар, биз шону алып къабул этип къойсакъ, бизге таманлыкъ эте. Олар да ону гьавадан алып айтмагъан, олар да ону гьадислерден гьукмуларын чыгъаргъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу дёрт де мазгьабны дазусундан чыкъмайлы, шоланы юрютеген ёлун юрютмеге Аллагь бизге, я Аллагь, насип этсин. Адашгъан адамлардан бизин этмесин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.